introduction ya lesson. Pia mono mwanche tuligeretia se mambia bono na boko barigania senginjo ko ire lesson na ntujara ko bato koligereria nga ingai gosengigere ko gani kwa Nyasaye ekiagera se wikeria ntwanyarata ko bato koligereria ngana ginya sa ko nyara ko wago turangiria bune kanisa yaye tunyara ko bato komenya buna omo wasoko nyara ko bako go shine ase egesunte goetra ase one enjira ya mono bomo elia kabere tunyara ko bato ko baba igweri elia gatatu tunyara ko bato ko ba abawekeye gose abari hambo na egwa kane tunyara ko bato go tuara ngakito go sacrifice services na aya ni ganyarte ko baga go ikiraniwa ase obugima bwa Paulo gose buna Paulo anyarte ko baga komenya obu na Timotheo buna anyarte ko baga komenya na boigo Epaphroditus buna anyarte ko baga komenya obugima bore obuikiranu then obuanga actually go point to Jesus Christ because the point and the really reverence in Christo bona se wiki ga ndanyara ko bato koligereria nga inga ki Paulo agonyara ko baga ko rua usega kurubune kingwaso inga kitura nyara ko bato go twara that confidence confidence Timothy nsaligo ore mwase Kristo wieka na ekefungo gego chigotura ge korukorwa se aba Filipi isato ekefungo kia yege 10 na rimo ge 10 na rimo ebina bitura nyara ka bage gotura gawo but before we go there ebi chanerere gawo kora nyara ka bage gotora kiawo na batoro chenga ndombara go babere arago nyalte ko baga gotenena ekarago nyara ka baga gotenago no na ro nyalte ko baga kumurigereri na bakoranga na maene egabwa that confidence and indeed egaro nyara ka baga kurigereri omwana ibiri gose omwana karomo bwate Geoffrey atagete kumanya your character egago kurigereri straight asobo siogari arorenga whether you are preparing a smile or not onyo tubwa smile na bana era gutwara rio bosibokorete bwe musete lakini yese gonyara karo gokora kana no bosibo sasogete na era gonyara kobaga kago sasoka so we are called confidence yako iri ako yiri ko wasole kiagera buda gonyara kobaga kuri igana maite igona nga go bitete amanga bintombire bo yaga amangana korere na saligete so nsaligo some kifungekyo Philippians 3 verse 10 and 11 kero kuligereria ase kefungo kyumutukire ase lesson igitabu neki aba Filipi ogosoma kwaye isa igisiri ya gatatu osome kifungo 10 na 10 na kemo Biblia ebapera saba Filipi isato ekifungo 10 gosoma gali na 10 na kemo Biblia ekwa na iga nindigetie kumanya Kristo ne chinguru cyo kubokiwa kwaye nyare kubwatana no guchando kwaye ngwekanigwe nere asugukwa kwaye ilinde inyore asenchira ende yonse wikera okubokiwa kurwa asaba kure amen inga narigeti kunyara kabaga kumanya chinguru cya Kristo gwetera sokoboki bukwango okuboki kwaye na nyara kabaga gusanga sime chando yae in other words we are living in a world igotomenya tense eyo tali ndoge mono ekiagere mechando nekoleteki neroro lakini rende mechando yega nerito na koroba to gosabanga tenyara kabagi go to distract kurwase obosio bwa Kristo in other words to nyara kabato go twara obolemu ime ya Kristo ekiaga Kristo bweka nere ogotobolemu gwetere wae akonyara kabaga tobolemu na kwete na daga nyara kwa koraki takoboka so we also need to have this confidence so ewike yega ngatunyara kwa bato koligereri ngana ngitoko nyara obolemu wetera sugo toleka wa Kristo gosigwaito tari asemere melito kunyara kwa bato gokora kolende buna Nyasaye akonyara kwa baga goto gagotora so Paul ngonyara ale ko baga gotwegeria at this time ingando nyara ko beko goto ko beko bolemu bwaito ase emebere yege ko nyara kabaga gokoraki ege kwera lakini tunyara ko batoko beke obole mubwita ase Kristo yani nga oburungi bwekene nigo bukonyara ko babokurwa ase Yesu Kristo oyuto konyara ko batoko monyora gwetera so kwegena weka
so emogoko noringa tunyara ko batokonyora Kristo na andi tunyara ko batokubeka obore mugweita asare ekiagera nero kunyara ko ba gagotura na nero kunyara ko ba gotworokereria hons na andi tukonyara ko batokumuirania Kristo ngambu ya mono asari anyare ko bagokoraki gagotokorera after all ekere twarenga abanyabibe Kristo akanyara ko bagokoraki gagotokwera bona karanyara ko bagagotokwera, then we have this confidence nga oyo rato bori bweka ni gare Kristo bweka ayuna tho ginyara ko batokorigereria se wiki yiga nga tunyara ko batokorigereria nga kitokonyara ko batokogoka ase omonene nga kitokonyara ko batokogoka ase omonene na nga tunyara ko batokorigereria ase obugima bwo bwakare obuarenge bwa Paulo akagirete ngani gakonyara ko bagakora emirimo ase njire ire ndonge kumbe konyora tara monyorororio Kristo na nyara kwa to korigereria nga mbinto kie bibi konyara ka babi koba biengenjo na ando irigereria igoro yo kwegena imeya Kristo na ande moeripi nga tokorere egento ekemo komo manya Yesu Kristo. Karibu omwanje motegereri no yo torigeretia singa kiejiga egera twegere lesson asobwamo ekera tukonyara ka batokaenda through ayega twanyara ka batogokwera kwanda. Karibu mwana mesano mulisia unakora introduction ya Bene Kigma ye masemu mwanchi mulele katu kwaliania nayo sangana into myoka gali so mtandao genda gotulikira gotubwatia asegetembe TV sema ya Facebook nsema ya YouTube getembe TV boy go na bokwenda sina bachiti studio guchakira nsema ya radio nese TV echira screen ya masemu gendera gotulikira ujumbe nga YouTube atikurwa na omwali katogenda gusanga tuliye lichi ujumbe chiago 0741583878 0726447367 chinambe chino chirigawe watueba keliugete na omente kementere Pastor Geoffrey katuo cha kobole muba se Kristo bweka unumulisia kibekire nkikaye kwa ruchigabo nabo ndagete goteba nga lesson yera senchira ya bene sana ikiagera ekero korumuna ya chagete bunego eta igego chake kemo ya geriego cha mutu kya bwati kya yana gokiagacha ikonya kubwatania because nabo na korora tukarora gente ketanga we ngana bato komigwa but we not for second ndulukonyegaliwa nyasaye nabagotiga twakwa lakini taligo tubwatoka egale tenga chi sababu chwa kra nyasaye mbiamono ngago ikwa ke mbiamono nabakaliora aseme cyane tuachire tukalire lyo bugimba okunoka ba tukalitwali unity through humility ngago ikwa obo mo weta so itong ja so itong tuwaligere last week tuwaligere tabanga shining in the dark in the night shining like light in the night yani asomos unte gobarankoro bono dero yamanyire gochanga nonya gokobarai mabu tokare mayabuye naro kole kwa balira asomos unte lakini to ko bayebika na muitongo asokubwatana nabandi lakini wanchire koraba buno mubaso lakini confidence ora tuare teli yao yamaje boranga confidence only in Christ. Yes. Koba moremu, otuara moremu, erazi mangobe me ya Kristo, ekroko me na Kristo. Lone le morabo, onyara kora basa bantu bandi. Jera umuntu naro konyora engane yengaro no Kristo achakire. Lakini asinga chatara mo ya Kristo, limo kabere ore ngoso borabu ochaka umusundi. Na bali akuluga karule kanisa go ikakonyora kwa mogoseire, otebanga yani se kobeke kuyensa na yora manyawe control so igo ga kwanza kuna tenga igo no manyete boli tiganda abeke bukoyenze ko soborabo lakini ocha somos unteli bagare ko bara onjo ko pendara lo musundi kiri yo kanyoro monto na bato onjo kete kuna tole kanisa lakini mulismo weta no monto ma denga otuli igugu beta sana kabe Numeta bantu bagena itet. Mbale ngana akure. Ane seke niko musho. Ngokoro gini. Lakini ngayako tebe. Hakoko inyolingi akora. Lakini ngayako. Kira ngo musunta ime. Ngayako tebe. Kanisa. Asobora. No ara asobora ateri no. Lakini taikoro kibarabu bolia algo neta tuwa. So that is why eta tenga ki kobono koba asobora. We must have confidence and confidence it's only in Christ. Teria somo basto yo korandiri teria somo ntonde teria somo rayori gwatware korende confidence yao yo gotenda boronge na koraria wekebe masa Kristo na kya tanga bon kobano bare mume ya Kristo
goika toboke imasomonene Sure. oroche tiara ko onsari ko minto no ancha kabera suta no mogoko In fact tukonyara na goika otuaro mogoko ekero gwa tuaro mogoko omogoko uyu bono koyo tuaro terena baya goika we ya nyasa yekero turi masomonene no morembure no mogoko koba no gochenga gokoba ekero amangana somera se kitabu kya aba Filipi eyo eyemo osome goika igitabu ni kiaba Filipi egesieli getangani ogosoma kwaye bitato Biblia ukwa na baurongo sabirara Filipi agotabaiga igo nkumwakira Nyasaye onengambu ya mono ekero nkubayinyura ikiagera butambe asogosaba kwane ni igo nkubasabira inwe mwensi no mogoko asinge nchiyo kubwaterana kwa ino ase nchiri kurwalituko litangani goikalera iga nini no maenenga ere oyo chagetemeremo emiyase miyo ya inoime na ayikira nigo ikalituko lya Kristo Yesu yakane yakane soma yakane yatebaiga Biblia asigubwekane ekiagera butambe asogosaba kwane nigo nkubasabira inwe mwensi no mogoko kiagera butambe igabu basabira no so igo mogoko abwate ne kiagera ni meyangari ya Kristo bona batebya ba Filipi bazinga ino na murega nkubasabira ande butamba so mogoko so orocho monto onya talia so mogoko ta konyara gusabira abantu abanyana so mogoko oise ko borayura seme chan to konyara gusabira abantu bando batwara mogoko ayekura seme chan litangani oikaye ponyira basomogoko nakitokora taberanga nonya nabateri nonya nabarande batokorandia batokotenga ingane litokorandia ingane litogotera lirato onchera litangani intwe ikiagera togotera lia bantu igoro yo mogoko ayo manyiro tokorinto kiki utaria somogoko tokora tera lia bantu ostokora lia bantu kubateuna kristaro muya lakini asore to uyo bombo hiyo aya nakikora bole bantu yo morisio minto Yes. Bono tebe wanchikire gocha milioni ya munche korani. Correct. Ekero wanchikire nche korandi ngichembe gete siri pasi nkabeka ne kenyansa kabeka ne t-shirt tabo keta mali koigora. Lakini bosia ndagete ndene nante ya bantonga nyesa no muya. Na ande mweso kebyo momrole kanebya. Na kioro cha bashiriki barago cha. No kwanza na manyano itabe nyiche bosi. Actually what happens in most cases na andi chikribu ejinkora abachiri what you are describing. Ndo wega kwanya romo ndabe gete chianga well na what content. Lakini the way he presents himself kwanya oranga nama ene bantu bago itabera so na ago baka badabere the doubt yes so intimidate yani inkorara umuntu akoliyo tenga oyago tenga Yesu yakorani no muya anengo konya obyo bwareka ndazale yo tenende korari abantu gal mumube krito sene crusade atene no ba stante ne crusade hata kuganya sawo yago teba bakon ata ora mukonyire iginjire ndegero gotebyo monene nganya sae ngo twali no endagire tuli tia naye tujukura ndi gukwaura yani in other words live by example Paulo na kwane tenga nani Paulo gotenga bono ntuba ise kurandi bona amache tokunywa manyinga that is it to kunywa divine kunywa gendeke yao yes nayo kulia gendeke yao so na wata tutenga asenchire yo nelinga litanga nikigimantwe abatoro abatukoraria lingane lata soa na kyagara Paulo omanyana igoli komosoa Paulo omanyana yakomanya Kristo buya Paulo omanyana gakoraria kiamanyete Paulo omanyana eri akoraria enagegara no mogo ekyakonyabera semechano kulire tole lingana lya gatabusia bugoro ya obugimo bwa magega ekeraro obugimo bwa magega Paulo gagotesa abantu igago itaba Kristo igaro mochandi kigima nekera arengo nalia manyete nalia remere mubuya lakini nekera umera na mwana Kristo nalia agacha konyoro mogoko wetani ulia kagirita bwata sobogi mabuyi so naye ndageta gote mwanche mutagara no muri ringa nyasao yo tokoraria litangane tigara so asetuli kerinde turago kanto banyene imaso Kristo etabu ya Zaburi 31 yongo ya 7 Egaro soma Zaburi 35 na 35 na kemo 35 na kemo Biblia igobeka igomo nchumuligeli tosomamo 31 ekifungu kiae Ongea 7
ase orochirirwa gatana kabira asemero gituna na kemo Biblia igoteba bia ningoke na guchinga ase ng'encho y'obwanche bwao butalikoera aye igo ogwechandira emechando yane na kondengereria mono asuguchandwa kwane igwa motegereri no mwancho murere Daudi gagateba nga inche ningoke yani inkieko garakora magogoka na aseng'encho ng'omonene nabwatu bwanchani nere nawe chandire mechando yaye takumiriti ogochandwa so nateswa igo nandirotinga noteswa sobokoreri noteswa senjiri goka ekiagera omonene aramonae ekiagera nakiatenga we must rejoice in the Lord yonga kende yose nebe mechande gocha na kiagera konyorolo montana wate mechando oje kombolieria omoroira ari buri pira kini abasako gatayunga gake sari kujena wendire chaki ngwenda kaje gukuriria guguchunju kaisiko ari ko kwaranga ayo moroiro yo ngeke komonga otuli no nyoka taba mo wendire tara wena ndo chinga gosena chaire matuko lakini ere monyene inkiari agogete nabwate that confidence agogete buna paura gataba ngane banakwa okuroka nyoro kanene igo moeli ali abwate kirenga tukwegera aro more mwase Kristo yes obore mbulia na wotenga inche bono no nyanda situation inde omonene kara monenje timbu atyo goichana nakina ege mungere mwasa makiri mungere kana gotara akantu kali kyalo gozo tebanga erinde nyore asencherende yonsi I don't know senkwara lingane erinde nyore asenchira ende yonsi wikera okuboki wakorwa saba kule ya uchewa tegesi kulero ida no muita makenyane tata geti kumanya but in any way to attend the resurrection day amen amen actually gobononga ingelinga rejoicing in the Lord true joy ige konyara kabage go jaso ko murigererio rio kumwigera mone omonene na no nyara ko we accept ama abira gosuitabira na mabira kurwa somone monene na nene mono wege na siringanaria riaye because with that egere kwege nda siringana bono nigo liko nyara kabali go koira na no nyara ko go kumanyanga inga kiuko nyara ko ba goraki ko kina ko bwate that confidence in the Christ bono bugima bwa Paulo kodi magagaria Paulo njira nera menyete na hanna bakora bwate era confidence nga beyonce byango kora gale ngo kora buro but he depended on the flesh igege ne taso mubero aso mubero actually no nyo manyete nga Kristo agwegerera njira arege komwegerera tare ngo mwegerera ngo mwegera negeku kubera bweka so korugagwo ataraji kumuitabirana iga manyete kabono koruga iga kende gionse iga konyara kabagwe agagwe tegemera bwe komanyana onyole rituals jasa kamsese na wajete kwaruka gosaka na mafuta mo ngaki akana mafuta mutwe ase matukana ne buna rituals ya enga baraki buna jale ngi kunyara kabaji jikoba na onyanege sakuga ruete kuruge sakuga Benjamin enjira nyalete kuru kabaga kabaiko so by so doing akanyara kabaga kwegeri gwaigoro yerichiko na anda maana kaburuwa dalichike libuya kabisa igoro ya ngakiri kunyara kabali goteba lakini Paulo akanyara kabaga kumanyanga bona ereni gale blameless according to the human standards according to bino bwana munyabande erega manyete nga akolete ikiraneti ekiagera beyonce bya kunyara kabaga kora igo bire borongo onya no kwaro konyara kabaga kora kwaro kiwa ashinga kijiri kibwanarate onya na majiko ni ganyara kabaga kora ki gako yabwata so through this seal akanyara kabaga kogenda kako lead now to persecution. That's why in his past life iga ngunyara kabaga ku persecute abantu niga ngunyara kabaga ku chanda aba Kristo banyasaye lakini later agaja kalia raisinga nama ene ebinde biko nyara kabaga gukora biko motubori diji kelika maya kabali ko expose ligalete bibia ebuna biko bikanyara kabaga bikorekana so korugawo Kristo akanyara kabaga ko nyara kabaga ko moronga nama ene diji keliga na na liko jiko konyara ko liko neliko nyara kabali ko korokia enganga kiere so akamotebinga the only righteous igera ije goetra so komugena rorioyo Yesu Kristo human goodness iteko nyara kabage gojikia gokumagi in any way complete aigabono no Paulo agoja kulia raisili no agoja komeka about and from his past life so akanyara kabaga kulimdimak nanda kamayanga maenenga obo buronge ni gobora nyara koba obo goikirana tari ase effort ye 22 kabanyene but goetera aso komugena Yesu Kristo bweka
In other words, we can only have confidence. Iko tura tuaro boremu as a Kristo weka ayande na bodo tuwa. Na boko nyoranga no bwa tunsa ligeni bo yao. Lakini it cannot give you what? Confidence. Na boko nyoranga nya nimero mungu jikoliga ta nga inje kabata ka godfa ta gete kararia bote inje gendon tigatine genteke. But you cannot have that confidence. The self-confidence igegocha only in Jesus Christ. So gwetera gaiga no boro Paulo ekara nyare ko ba kuligireriga no hago jiko nyaro digirenga personal strengths injiko nyara ko jiko koraki chigo konya but gwetera so ko mwigena fully aso go trust kegima as Yesu Kristo na riobo gima bwetu turabo barabo borebwe obugengencho. And by so doing koruga ubono no ga gunka se Pastor Geoffrey uji gotoira egara tunyara ko bato koranga mbinto kiebi biko be bienge ebienge obo maeno bore gima bwa Paulo borobu na baro jenga in human flesh he was okay lakini ekeranya ali ko baga go sazirigwa agaja konyoranga he counted all these things bosa gotatiga bono it is true now having confidence in Christ, having faith in Jesus atwaro kwegena as a Kristo bono kuruga gwekara atwaro kwegena no ego to lead to things which matter. Which are these things that matter, Pastor? Mulisia Pastor Tarato tebi bintu byengenje. Yes, Geoffrey. Unakuwa bekire ya abantu mbabwato bale mu bonge sana. Umuntu gasome tebyo wikawo mulemu. Kolemu. Abaje upima no ikenyoronyo ranere buye ko agita masomo kabisa. Oteba nganjuma ide ninja abantu bagwatore kenyereki. Muntu kabwate nibono gwateba na bagwancha oteba ngana alemete. Nama ite no injira agiteto muchyo yebita bitano ngako ikagesiri kiae. To konyara ko ikobole mumburo. Iko Paulo yikanga kwabika no mulemu urenge sana asuma buli bwe litangani kulino bole mbwa embwa lenga se Kristo. Ebwa lenga asomubere. Obwa lenga in the fresh. Asomubere. Nebintu biri haroche. Ama ite nabwa chinguru chiko chanda, chiko ita, chokora kiyango. Pono ntulere mwanya bantu, Pastor. Utaji oto ibintu byengenjo. Andake obole mubo igato tuara kwanya ro muntaro mole muntama nyetenga no yani njirabu ate usini bunduki aya agotalira abutuko na alemete. Obole mubo iga ntofauti kiro obole mubo no botogo kwanira aga igobole mwase Kristo. Obole mu mbole to bwate bwa mwanya bantu. Wote babono. Omontale metenga nche kende nkeyo montara nkore. Ama tenga kumbwata ganto kana kandi ndete mbiyani ono abamuraba mintaba banasiasa ama tenga atara kunwa chibaonzana lichira tangana kokoro okuno bole mu no bole mu batongo matenga che tokongera ya tokongera but confidence yeye is very clear. Oh yes. If death will come na bwego kurusigatia. Oh yes. Asa majiba wasaji agojire. Na bwego kurusigatia okwaya bwega. So and this death may be racha soul. The only person who can control it, it's Christ himself. Kwa hivyo tuende udara confidence yaye wetani yezi. Wetani ya machuma confidence ya Kristo. Kera abenga makwili ya ngichire gatia abara ndusia sabantaba lakini ngakinakwa yonakwa ndo se Kristo usegonda kwenda sana. So omanyenga amaene omuntu kugotanga nonya no muntu ora karudiriza zirigwete tikagoteba ngani ojuzi ya ukwibachira neringa Kristo otanga konyanga kiao yo kukwoteraika. Amen. Ya gero gotangira ngegente kenge konyona. Amen. Tima Dios nene ozaliwa linga. Kwera ni buyapi? Because confidence ya bantu bwate muntu kabwate nibo mubuka bataba nganko gwaka na ndengo akane. But there is no Christ. Yani in other words, human goodness can never replace complete trust in Jesus. Oh wow. Yes. Yes. Oh yeah. You have this confidence. And we look at human ringa ngakiyoko nyaraka ebintu bikoba. Na boko banga neru odiole kabisa. Na boko be gukire ndega but at the end result aso gukolera na saya and it equalizes. That is why even in politicians we say in day-to-day life ntobwa na to ara this segregation. Go tuaranga ke gwango ngekerasi ke oyo gari kerasi. Chikali igoro yonde inse. Kogo achire nyore ne kanisa like now politicians indira bagoja kwa abantu bagoseka seka.
nonya no muradi asare ke kwa jora kana ne buko kolre oratigire nga hati turara ta ese nge pa kolgu eranga bona is very important odwara that confidence in himself instead of making this person egera nyara ko ba point to Christ because he is the only person ako muradi orati ka ba buru video orati nga tiganda ka mona tiganda Ramos future so igo wale mu toko momenta na ande tu awigira ba wale mu bwaisa na kabisa yes so let us roll them back on the wall like to are confidence in the same thing right. Yes. At the same point on answer the same point area yes confidence in era paura ngate nena bwate ikalinge shwa na kondi keliru asomo bwa ibuti tangani ibuti kurwa kumbwata liru bandike abantu bari kurusone puru pitinganya yani it was not worrying naragyo na akorete ebyo he did by the way when Christ came from confidence ya ego ya chitataka ega monjoran by the way amangana nara orro ayu pa urale abwate buna bono na yabekanga onyenza conversation yes iganya ko bagwa kuwa singa jiri chikalete chiwenderete so inyene mangana pecha minege sakwekyo gakalete akirendete onyore ne issue regarding the law he was a very strict Pharisee Nairobi very strict to kunya ka regarding the seal enjere wate abawanda go chigaria koira na bago persecute kapisa he could persecute kerama they is doing as batelo inata wadi amangana anda mange na baya bwatirire lakini mbono Kristo kagoja akako make na ndiri jikoliria dia mu expose how sinful he is oma yakulia is sinful nature yaga romanya gocha komanya bono biko mata correct yaga bigera omanya the things which matter not matter igomolisia akara Geoffrey au kwanera pastor tie nago toira si bintu byengenje aliye se kanisa zetole ituna ba Kristo mu Kristo naroro ise no morandi olenge ngina no modikoni ole modikonesi olenge bano mu abo bonsi balinga badikoni abali isi be kanisa bono nera agachi se kanisa mu Kristo yake no hali kanisa ali nando wisiko mukuna agote binjindi bwato bale mko nandi igoro etiquette mete no mwana bo murandi njiro mwana basa njiro mwana bo murisha inje muruyone nero mukachiwe kanisa onye gago aje bitabo nijibeze kanisa igoro ngo endandi obole mu boro bulende mbubwatika ndo butukwanira bubora short way the only confidence it is in Christ because in Christ we confidence yo kugenda mu igoro confidence yo kugenda no lakini kwanye komanya moto naro uchikorandilio kubulinga mumura ukunda handili nchita tulingo murandi kwansanga nya driver no manyete kanise mukane nero mukachibye kanisa maito mwana nero murisi oliyo tuoli oliyo korandili ali simu murone bono mugago ero cyo mwa bwata bwaki I went to Murangete yes ngana sabanere igaga chire kanisa agacha gatiga kayo nice mwana wako Johnsiri roheni some days back bono akerona achikoenda kumutale wantu ujazo kwana no mwaka we miaka lende mwaka mano honte binanja wastaga mbwate jidini Johnsi mbwata mo PhD mbwata mo SDga mbwata bakadrikiga inchi gorotin ko batinchia paka kama kabwa tanga tata tidi kumutale ulo wale mwelu tu oba mwelu tanga dini mbwata ne chini yani in other words nje mbwa security chipa uzaje mu Kristo kamonga museng ba gontiga bandi onyo anya yogo Jesus ndiye takonguza mukadrikangire aguno wale mubya baragini obwo molisi atabanga for a while is for a while wow no wenseye obwo etasa jidaka chinke endo so nakiagaranga Paulo igale nakinete asemera meriale yeritangani sure nakinete akarora ukinde mate nonyoro muitika akore agoita bando owaitire babere oja goita batano oika 10 oika 20 igotakinete aroje asera garo chokolendo ki ogendreire but ekara seta kya okoro ko tumari kianda bono ekara kalimo getego jita maski no akara kumeno borabu wa Kristo kumbarira sibuwa mwakira things changed bono Paulo agatika ko Sauli arenge agatika ko muiti uri arenge and what is funny nanya sae kera muire ko wonjora
tekubwatinga kiki tekubwatinga yakonyora marika nga Paulo igagwa kuna masase ekera kumubarira amubwata oukora obwatokoboko okoburusigwa oirwa pakasaga nirikoba ali asaiko bunakora mukiwa maiso igakora mukiwa kurati igakora mukiwa kuriyo muntagwita igakora mukiwa maiso nabe kirenga moko gendari onore bana basi nimora chakebira mukomo so igonga nyasaye igakomoro kinga ebinto bire byegencho asobogimo nebinto biria veiguru tari byansa amen akomo manyinga tari ebyense wakore woncho kandi buna kwaganete lakini asegwa ikire bono imbiri ebinto byansa biranyare gokon konne binto byeiguru na bibira konye asekera lingana nakeko garakero yesa kwa na bantu aye akabatebe mangana amangi erinda ko arakero yegeta kya Mathayo 13:22 katosoma mwanchumuligeli tosome asi kitabu kya Mathayo 13:22 Biblia yoko na kitabu kya Mathayo 13:22 Yokote baiga mwanchumulino motegereli tosomamo verse 22 asekyo 13 na oyo obuswirwe asamagwa oyo nere okoywa lingana okolengererya gwense na obongainererya buyeni bo byaba 12 lingana lyaba tirikwama ono ebibigo bire bintu birara kabiri omonta wenda ko chore kere kingenjonge ekyagara igatenga ekwa buswirwe asamagwa igonga no koigure lingana lakini okugani bwense eni beye okoliya monta ko hoga na Nairobi muri cyo minto okonyore meremo okotebunga bona ya okora matukonzi kuru Jumatatu ka Jumatatu orabe kansi otebanga bono nyasaye na manyetero nere ngankulina jete ndero na yenyo mirimo na ali matuko so igonga yagera bwe balingana no yogenda gusino mwana okirete ko ruwa mupathaina mokongu omwana okirete omusaba mokongu lakini encho koli yagenda okomigo kwebinto byense kwa momega kwagero sira ingana ria ekyagera amangana haya statement nera ndagata so mulisio tulio yengonjole statement yakaga kongo karaga kegara kinga kongo but then he who came down from heaven oyo chete ko ruigoro he speak of heaven iga ukwanira igoro and rightly present the things which form the currency of heaven nanu nyara ko baga koro kibinto biribigo chiko nyara ko babi koro kya mangana iguru on which he has stamped his image and a superscription awasa vekro muhuri oye na kobeka mero biribude ko nyara ko baga he knows the danger nama ete muchandororo in which those are placed whom he came uplift from degradation ase baria nyarete ko baga gochira and to exalt to a place beside himself upon his throne na ndanyara ko baga komukereria babeke nsemo asigero kyae yani nga oyo korugo igakwana ya igoro yeah yes so igonga nayo nya wonchiro kwa bero yo igoro the citizenship yes eito jito yego chimotuda we esa ni chigote sure inga woiko kwa na ya igoro so to ko ba sense na ndo ba so yo igoro woiko ba sema yam that's why munaro woli swali ya ringa na kibono nga kitoko nya ka banga ka bamukendu ko se ka bamuriro oteta ka bagati so igonga woiko ba sema yam na kyaba tango ekomi kunkobo lakini asoko migoko kwe bintu byense igogotagete gotongusa nakuri twatebanga kuko baro muntu twara wale mwenzi ole manganje nimbwate nibo banyiro burera bankuru ganda nyagitane cyo cyane ndwari ole ma taka manyanga Kristo ekera ara monaye igagotora confidence beyond the confidence of the earth otagete gotwara imeyao so na malika taseta ko robo tumkianda sasa na tisana yeso gachete abatara korora barore banyar ko bakor so he came for those but I can't barore so gachete ko ikera bali batari go ikereka that is why agochoko manyanga saura ya kwamenyira so wait wonta gatorele ngabwa so taliagia omonchoro linoranga ekene bintu bire byengencho ne bintu bigoro egetabu kya Yohana yeli tangani 2:16 Fasoma first John wataba 2:16
reka twasoma ilitang'ani 2:15 na kemo Biblia igukuwa na magana kubwatia verse 16 na kibyonsi ebirasenseye okogania okobekwa omubere na okogania okobekwa amaiso na obwenenu bw'obugima obo tibiri korwase tata kulinde nigo bikorwase ense na ense ye nigo egoeta n'okogania kwaye kulinde ere oyo gokorugwancha kwa Nyasaye nigo akoba moyo goika kale na kale. Amen. Inga ebyonsi kugani kumubere gani gwe nibo yenseye obwenenu na kire gento tibiri korwase ngo tibiri korwase tata igo ngai bikoro nyabiko tata na sense igo bikorwase asomo bisa na asomo bisa saitani omanya koteba mate ya nga ki ense bono na magania ya yonsi igo biko koragento goetabire igo manyo mwancho muri no motegereri inga biri bwenerete confidence uri bwata yansa turi cyane na that is true hasta go jinaro ingo etere nense ye bunego eta iko na birabyo lakini yatabanga oyo urase Kristo oyo mwanjete Kristo igako moyo ikalerie kale na kale oika kale na kale igonga nakina natabanga ki neba no muntu kure bon una mwanya bantu batenga muntu gagokwo ekera kure ekera no gosemeria inga maena no anyurara na ache kubuka na ari no yuko motura batia ngote mato muntu kurarare nsari go minto kurara kwate abi muswati ngachiko ikekeminebere okare ontule so no rara tori go kumie kya no mato yo gochoko goturara te naro lakini swango nyomba ebi ko muswati so bakali orara ya gwi ne jinsa nota kerego iketi ibi ko binam na buchande itebirengere choko na kora okora gotegesia ngachera legi bwakire bana igo abantu bale ya Kristo tali ko moyo kana kale ngamba ko bono na barara bono igo ba korara bale metengo yo choko barangeri babo kana karte ndo kiyo naro erinde igo ba manyango bo mubaka na kale mboro lakini ayo korara imase birecha ayo korara kwarara ni erinde kweba na kwa watu wima so barakatanga abo ebibiense igo inkikere biyengenjo ebire biyengenjo nebito byigoro amen erinde to musibirengere bito nsa to bibeka se bintu byigoro ekyana ebire biyengenjo mono ekya marika batabanga ebibiansa bikorekana igo bigweta ne bitakorekana ebire byigoro igo bire ebyakare na kare. Actually what it is ngeringa ebintu bikanyara kwa bikomata na biye binande Paul akoroka biri aroje ngane again yabe loss yes they down out bialo a loss ekiagera ga biroche lakini bonde kara amaisa nyare ko baga kuiguru onyare ko banga obiroriro bune loss actually so egento ngire turarengera ninga kero kine nkorora tole lakini ekera totabuga ati Kristo kene ngeto nyara ko batokora tokora. Yes. That is why Kristo kunyara kabaga utuigurama amaiso egera tuiguire utonyara kaba tokorra na kumanyanga ngaki kunyara kaba ege kaba so Kristo egera nyara kabaga utuigurama amaiso now ni gago to point go jase bintu bigo koraki bie iguru egera twaranga mbiri bie ngenjo because after all mposa bwe go kere bintu bie se yega lakini oziro boge mabwa kadena bwa kale na kale lakini rende mbuya bo chandika sese but later on oche kugein ebintu byaki byakana kale so this is what exactly Paul land na gika nyaleta ko bakora ga kumanya ekera kumumira na Kristo in human standards igamanyete nga ebintu biro borongi lakini kamonyora Kristo akanyora nga kaindo che biko nya valuate nigo bire bintu bitabwana teko koraki ko ba valued at the expense yo bugima bwaki wakanda kale so akanyara ko ba utwara now the issue of faith of Christ okwegena kwangu ogwa Kristo so Paul akanyara ko ba twaro bulemo obugima bulia bwanyala ko babo go chenja rebwe ko manyane enjereria bwateteri jika sinjira yabe na otenga inchomo nini bweri chiko akanyara ko ba konyara ko kumanyanga through Christ na liara nyale ko ba go twara tati gain in other words akanyara ko ba ka komonyora Kristo na handa akanyara ko ba go belong now fully as a Kristo na gweta ni gagu ngeliga maete ngabono gotoreka nkororo no oku wetera as Kristo no tokonyora wisdom tuanyara ko bato konyora oboronge tuanyara ko bato konyora sanctification na tuanyara ko bato konyora redemption because through Christ is when we can achieve all these things in other words okoboriwa ni gokoro wa Kristo bwe
weka. There is nothing else ayura korek uranyara koba okora other than kumwige na Kristo ekiagera nero kunyara koba ga kurwa okoborigo na nero kunyara koba ga kore kweren. So kero kende goetera se nini uri chikonga you have faith in the Lord, it may not change the life. Teko nyara koba ge change the life. Lakini oboronge bweke ene ni gogoja asing injo koigena goetera si Yesu Kristo. Na okoigena nigo taringa nigo kore kwende. We need to have that faith. Egera tu atu that faith. Now we kwegeno go konyara kwa go work in us. Konyara kwa go go to change. Just like Paul, the way he was pride. Iganya te kwa go change you, go change you. Egera nya te kwa go moru go gena as a Christ. So ogo tore go weke ene nigo go konyara kwa go toka as a Christ because it is only Christ who can provide salvation. So ingi to gena to go nyara kwa ta okora. Tunyara kwa tu kumwegena, tunyara kwa tu to trust in Christ alone. Whether so kugena uko, then ngutu ara tore bono go semeria amone jinguru. And this is the hope that Paul had. Inga kera manyire ngabono ni gari me ya Kristo, ni gamo bwatirete Kristo, di oriaga tu ara go semeria ime ya Kristo amone jinguru ase Kristo. That's why he had all this confidence in Christ. So many times indiro konyara to konyara kabato go tegemea ebintu bieto intutu kabanye ni go to tebanga security ya bote guaranteed. It's not guaranteed. Lakini ekara to konyara kabato go tegemea yes, then our security is done what is guaranteed. Look at the thief at the cross. Ekara go kagaria na maene na bagete kama bwato bwobanga ngakia koba oyo mairaga to garumurire akatebanga na maene nyandiri gwetoria nyandiro mwana nyasaye ngango wetoli na into nyara ko correct go story, but it is clever one ga tanga into we are here with a purpose. Lakini oyo gaiga sababu ya takolete and that assurance Kristo akomatenga high, because of that you will be with me in paradise. So go tole ka boito ni go tranyara ko to ba to go tuara ekera tu anyara ko ba to ko mo egena Yesu Kristo work, and that is why it is now talking to just one thing. Kumanya again teke ekemo knowing Christ. Pastor Geoffrey. Ekero tutaragenda so kumanya again tekemo. Mulisho tuli kwa bikira mangana geta mayaga iga. Umurandia Otieno na kwanera mangana ya nere. Paulo Sauro alinge kuruko. Yes. Sauro katoko morra kabigete chenga cha Sauro alia senchira go Dameski. Ekene no eri bintaba angete nebibe nabwo atobole mbwembo mubiri lakini ubwogo ita na gucanda ba Kristo bona ekera bakumira na Yesu enchira nere akokole U-turn itabwa tumaswali itabwa tumaboli era kwegena mire na kai konya namba bengo kora konyora namba bengo kora igentegi kirego cha infundisho kitoko nyora somo Kristo bono andake gusumu ntonaro rota monyora Kristo. Lakini nababu watu kugina sibintu gitago kora biensi. Pastor Kerolero kwagenda nobone wikere no gale go Stewart shiboko egelia sigeta. Kero kumera gusuno muntu nchira kumurandiri nchiri ekene bitaranyora Kristo. Eyutani ya Paulo mbose mikibwa teso muntu litanyora Kristo. Paulo tara question bobe era ige naliyo konga kai ayango kona namba bikonyora. Wira na se Kristo. Nkitongati ngo muntu lisikale yantu kwegera. Eyente kenene no kumanya Kristo. No kumanya Kristo. Ningotebya boire ngo korandi Kristo onya turamanya. Yes. Na bora kuminki kumuntu bona kana kongereza. Yes. Onya Kristo tarago korera kinda so bwao. Kwa rende kino korengera kwa because no nyino kuboko kwa kubokyo kora tume na bara. Igini kende nago korera. But onye tura accepting o koreire. So no nago tebiwa igokora nga oyo kugotebya gotindu kitai. Lakini ekero kwa muitabire Kristo kwa mumanyire kegima ekero umuntu kwa menere komera suri goro yobuya bwa Kristo egentara ni okora no guitaba Kristo na wonchoka na wonchoka na kubwato kase tugwatirire tekero mundu na wataganta bwatirire lakini no guitaba na wonchoka kegima ere tumurire Kristo ekiagara nero bugimo bwaitu na kipora gatabiranga igonta getento kimerae
Actually, Onsarigo, you can see read Philippians 3 verse 9. Now, we're going to go add to more flesh to that because basically that's what we've been talking about. So, mefo? No, 3 verse 9. 3 verse 9. Aya, kianda egotabega naende asa Filipo isato aba Filipi isato ekivugo kiya kianda naende ndole kane ime asale tinkoba n'oburonge bwane bulia bokonyolekana asama chiko kulende bulia bokonyolekana asuku mwegena Kristo oburonge bulia bokorwa asinya sai bokonyolekana asuku mwegena. Correct. That's what we anchor on. To believe and to know him. To believe and to know Christ. Actually, tunyara ko batugo twaro bulonge upuga igonga na litura nyara ko batugo sime ko miakri ya Kristo. Amen. Ya Kristo. Yes. Just only one thing. First 10. Iyo yugo soma kibugo ikomeye teba. Ningindigetie ko mumanya Kristo ne chinguru cyo kubokiwa kwaye. Nyale kubwatana no guchandwa kwaye. Ngwikani wenere asogo kwa kwaye. Yani abatabanga igonga muno maite bintu bira bitatu aurago kwa. Yes. Egitanga ni no kumanya ngo Kristo. Egiaka biro manya koteba. Mbwata na monere. Yes. Asogo chandwa kwaye. Egiaka to manya kugorararia asoko bokibwa abonere. So igonga the more kumanya Kristo, the more kan to skangenere, the more kan to kanyora chinguru chyo kubokyo. Sure. Yani uno gana tako manya Kristo ekiagara nga kitora manya Kristo tali ko manya na segencho ako muganyache omora kurwaria no manya bana boroko ba mumerete bagatara nere mate bara the experience to him asekiagara nga batara tako mo nage mo kararia batabanga ya to kwana alituarori but my they talk of what they have seen. I think it's 1 John chapter 1 verse 3 there. Na yona batabanga aya tokorari na aya tuigwete na tuarorire na twakunire. So whatever they were with Christ bakamorora bakamukuna baka exchange manera. So naito at the current moment ntoka tebanga ntoka nyete Kristo ngatamora bosia so nga oyo korwa bone to mai ko mwegen igo to ko manya Kristo mono wetra asogo soma mariko wetra asoko manyari ngane eka tu alisomera kigima na lila atakwanya komenta komanya Kristo na komenta ukina kigima neka tu menta komenta ndo skangana kigima to endre ko kina to endre konyora chinguru cyo musalaba to nyare konyora chinguru cyo kubokiwa nabo igo to nyare konyora okuboko mara Kristo ingana yabo tuarari rero ingabosyo erine to nyare wikera aba Filipi yisato 14 kiagata kirosoma 14 Biblia kwa nego monchumuligeri na yulio tutegerete asigetembe fema 14 na kongiri orogendo gucyase ngukulira nyikere engelia yokurangiriwa kwa igoro kwa Nyasaye witira se Kristo Yesu igonga igago kongiorogendo meaning asemere meye bono wamumanyire Kristo lakini delige dirimbo ebitunwa biro nebitongo amagera naro segidero lakini ga kongetie lazima konge nduru ne saba ayeye igaga tebanga gentari etine kirenga there is a goal abegite mutu atakete kwikira igatege gentata getino wikira okorangiru kwararia kwa igoro kwa Nyasaye taliyo kuwanza otagetoko kimwanya bantu igari yete kuranga omonto ndange buna tolega mutu urisi tulimulega abera benga asemere meye o chando kwa bero na indeko enda takabo na abera bamatemu achiro nsaligo minto asobo korelio lakini to baisa goterena intaga tote mwanchu murira mutere to baisa goterena oteberre koliryo yo mo chandio go chasole kolende gento kolirya digelyo korangiru kwararia kwa igoro ekera kwararia korangiru kwa igoro Paulo tabangaliro lyo na bwato gosemeria kole gole tekiki kole bosyo ekiagere egolia bwataya no gwikira ugutoleka wakana kare okware na kenanga tikulia simusa chonde bwenzi otatega se Kristo. Amen. So inganingia sana actually gonga just one thing no kumumanya Kristo no kumanya Kristo kera gweta nigo kumanya Kristo bono ngegera kini minute ige minute ka kumanya Kristo niga konyara kabaga gutwarigani njira yo goto ikegera to ikaransi keroge amonata in other words he is taking us to heaven, he is leading us, he is guiding us nero konyara kabaga gutura
ekiagera nandi nere nyasa nere Nyasaye. How do we know him? We know him through the word. Umulisia unogwa bekire you stressing ane kurukunga kumumanya yes. Ikine kigen tekemo kire kengencho lakini engana umurandi abekire ga nduchingane igane biwato isegetengia na Paulo erago teba asukumanya kwa Kristo talibo saigo there is something beyond that gokonya orogendo rwaye igoni ntunto bayisa ko bwana abakristo andake ntumumanye tuna tuamumanyire tuikaranse nyomba yani ayumumanye toro mu Kristo gakikise no batisire no mumanyete Yesu otige igo yani a point yendo nsarigo nelingana gi that's not the case but you need to fix onya ko bago fix your eyes on Christ. Yes, and once you do that, you keep on moving forward. Tika kwanza koligere guchimaga ngai wa kolirek kwa rule lakini just move forward. By so doing ekoronya na ko focus forward, you are able to do what? To move. This example we normally give it. Ekere Peter akoligere ria sa mwanza kuligenga lakini mondo je unango taramaje he sinks. Yes. But when he is fixed on the eyes which is Christ, he keeps on moving. In other words, don't be distracted. Namagima was even to be say. Let us fix our eyes on Jesus. Igumulizo kanto tabanga ikatwa mumanyire we also face stumbling blocks chirega. That is it. After all, bono no yeso manyene kara kunyara kobaga kubatizo. Mbora that is the time we get the test. Naria go ruwa sege tudu. Wanza go baga omo kamwe ajigotem. So that's when you get temptations. But don't succumb to the temptations. Instead, it is written. So keep on the word. Keep reading the word. Ekagara gweta nigo eliet mali amari kona rako nyara kabaga go to guide. Ekara go nyara kabaga to oro kerarigo to amanya ko nyara kaba tu inyora. Ngana maene Kristo ngoto te bialenga incheni incho bugima obugim. So we need to fix our eyes on him. Wetera se njere kabire yo nkeringa Kristo na ro kunyara kabaga gurucho jowiba na na ro le kregen. So actually just one thing kelinga tomomanye Kristo na tomoligererie tonyara ko bato go fix our eyes on him, and by so doing we'll be able to move forward. Na gara to kunyara ko bato ko nda se njere yo Kristo bono na bago nyara kabaga gutura na ro gututangana na gutoro kereria. Yes. Unsaligo soma baibirani 12 ekefunga kemona bibeli erinde toigwe omwanjo mutegeria manyanga asobo Kristo telimboko wekeme chanero lakini ya morokia oya koligera likegima erinda mokonya sokugena kwa nikigumulisia kwaniranga ntibasta na ugonyo kibeka kintu ngirumulisia kwanire kia sana otabirenga Injeri Paulo, injeri Peter akumumanya era na andu tigaraga kunya kuligaligireria nga ninchoyo tukumanya Kristo na tutu arobo nchike tutusaya kujuko nini you you are distracted ebingo kale kana bira sikanisa yes monto ngochare the department get yaba successful whatever why not for me kubanga onya tali nche na koreta oh my goodness ngento gete kyaba tali nche mbale wachokera mwana siasa oliabae yes onya tali nche nyatali abana bane bale ngumbu batomete itani sirinche ngerete kababo omuntu oikwanya oranga slowly by slowly otirimbokire obotukire stop waerire orio tokireka olimero na Peter abebere nyoro ko rusigo borai department ya development obera kapi oganya bakagana areka mocha kumachora development ya ko project kanisa so igonga to iso gotebera kuri Peter ga igayesa mota bitara machigo otara sobore akino magonjo kurigerie bisebinde ngaki ebise ninje matenyora na abwa semore na injinare miru owekaga wa kogasoa imeyae una ntutu ensi mwanya bantu tugwato gwekaga ekero gwagwire gwasukire anda ke gorore kenyoro bono kwanyore ngana yorikira ebi anda ke miremo abana babo barikiru bono gochaeta abantu abande omontago chikobori ngabono nkimotarusire muntu guturia bamanya koboringa otokorosi goturi ngorare meno nyene chichone chimbera ogwekaga kuria mambiende kwanyora wakirense ebintu byasareka igonga nkirinta gatata ngaki ebintu mbiro ebinge biko tobwata kurwensema
chisesenchiro chinyinge chigukoga kurumoina amagena nara mange tokoro tukurumoina lakini totenne bokogu togotebera korigeria ebinte maetano nya saitani namanyete na kiakwera kona bakwabera akona gukoretera egento keria manyete bwanchete erindo teberere korigereria erindo manya ekero kwabe mogano naro koranga okinga aba muraba tagete nyarokaya bagatabikunga bono egento tokora ga nkuminyoka tole gochai lakini ayo amaka manyango musacho oyo njariko iganjete egento beta matunda igakoria bono era karuma ya manya muntu oyo njariko sibiti abati nkomenya nakibona ngokora muti nyako yote biri ngoyo kominyoka ko bwana ero ko ire nyaroka abono agaro cho zaria kominyoka ali ordali tuni ariko je orarali gana tora gana olio chire olia gatanga no bosio ozalika gatiora gochora matunda bisikoga so igo kia kero wona singen chate birira kurigire kiya karo gendo ki ikigo drop buga so igo naito so moto ko tema kurigire binte evidence ma setore na virtuanje te gokora ngogara birentora igo nga onye tu amwamanyire Kristo buya let us focus amaisaito tikarigerie eso ngane baba kurmaga bagotoruania nebo muntu kubate goti oturio minto ayamurusirie goti mutigire lakini ogenda kurigire Kristo amen ababirani ominjoli ujumotu oiboni kumenebere kebunge kama nabiwe elinde kebe kama sumare samangana itware bataba ikomenebere kebunge kemo agoteba asayo ekiagera intutule n'abaroli abange buna igo batwetane ni munalire tutukutale kira egurube na ebibe biria bitubuatete tuminyoke nobolemereria aiso kwamirania kuria kubikira buso baito na kurigereria Yesu omuchakina omuikirania bwo kwegena waito libaga lyomogoko oyo begetwe buso bwaye akalemereria omusalaba na gochaya obusoku era nigo aikaransite nsamo yobulyo bwekerogo kyobonene Kenya sai amen anago yakura ngege tege tangani yako yoli ngaki otuli no bwataba ando tengera otuli no mukristare bo yes bara mini bara karatera mesa bara teba ngundara otuli na nyo predator ngote itachi abaroli number 2 jabo tanga esigi nchono baro bata banga tutukutale kere guru ne bibe bibito bwatete igonga mbire bito suguna hin akito biru omadanga tuminyoke no bolemereria aso kwamene kole boswe igongo kwamera ninkoro kwebibe no kwamera nikwobuya kwamera ninkoro kumuika no kwamera kwabiricha nkoro lakini hata banga tolemererie yamanya gukura ngabono tomuri Kristo aso musalaba nero mochaki no moikirania ugero igongo nyetura manya Kristo mwancho muligereria njira dio atanga no mwegeno in other words ejana ro gochaka na ikirania kwegena kwa yes na Paulo mayaguro called actually with this common fast you wanna ego to any carry to each and every one of us inga you need to press on towards the goal na ande kifunge kana kimoga soma fast mono asama ta 2 Timothy 7-8 2 Timothy 4:7-8 on Sariko you can read that fast akerokuria 2 Timothy 4:7-8 igo egere njendo chiga mugonya kubeka kingi nchenene no kumanya Kristo that is it na ande kina Paulo akunyara kabaga gwetogeria wone kara goruta conclusion riba remark igo some 4:7-8 igo ngango kora tole so that we give room for commentators korwaze simi na barobato tebinga na kibawe lesson ye yes aikrosoma 7 and 8 ukwanira nse gitabu gya Timotheo ya kabere ibitano ibere na bitano bitatu egukwana na arwanire esigi ere engiya na akolire orogendo na arandiri okwegena na arendiri okwegena nyuma asaya na agacheirwe egutwa yoboronge iyo monene omugambi bwoboronge arange asituliria gusetali nchebweka arae kulindira abantu bonsi abanchete okorokiwa kwaye ndawata yamina amen amen so that's what we should strive for egutwa ekorwa sinyasa onyo asinyasa so finally bono gojina ande sabate goje gituko nyara kabato koligereria nkelinga ongaki obo biare waigoro and that's what we are striving for Wasoro mwanchumu lilinga kerelese ni yerengi ya kegima ya baire yo munguso omonene na ane leseni ya tobekeira mangana ma ya kegima na enchindo chinga na aroli lenga lilolyo
obole mwase Kristo bweka confidence era se Kristo ainki usikwa igeire 0741583878 0726447367 ensemeli ya Gatembe FM na gusangana into aigase studio gusi access TV totebingo ine ayo nyene inkindikiri kwa somire kuro selesini iga egentunkiri kwa igire kuro selesini iga obole mu ase Kristo bweka twaralo mugano Paulo na Paulo ere obole mubuaye bwili tangani ekerale Saulo na bono obole mubuaye kera anyolere Kristo amumanyire ne intunkito kwegera ase studio sangano ituga igomo nchumuligereri yemo ase mokero nkuligereria chujumbe chino nabo igo kuligereria esimi yawo unego chagaiga asenchira ere endonge ndo chagaiga antrabugolingo tabare gabu yake magusenda chakra isimi alafu baadaye nsobe jujumbe chago tendara nyoranga nkie kilibe ngali biago kegima nambe mugo tegolera gani ro cheneli shabikiri toligi yake manando mu manyibwe lesson sana gwakire bya masi Masi, karibu sana Bwakire buya. Karibu sana Bwakire. Murandi no Molisia. Nkikiagera gusena boga tukuigwete buyantu. Oh yes. Aha. Yes. Aha. Yes. Mbona maswali ina mayamasi amaswali amaya sana etukumanya ya Kristo kose tukumanya Kristo na ananiyo bona ningo mbia mono sana Gatembe alo Bwakire bya ati Steven se chumbu kurmo tontombora ngaki ombuyo minto mutontombi yere ngimbiande elese nenengia mbiande elese ni mwato vile hapa na vaikere katika watu wale sasa kondikimo tieyo yes ngwani ndio yuyo minto gabu no mopato hiyo ndi bare mora ni baro je biasa twanjira mbia mono omanyete ombui baligirane tieke ngumbi na Geoffrey mumbu eli ngumbu one gona bago geteko ruyugyo mwaba gago so mi elese nima Vincent Ombui aego kale mwabo kole getenga igoro mwabo mekanya bwo no mwabo ne familia yebo nero kubati mekanya by the way na ndo skense mo yago jumana ogo so bo governor okay 0741583878 0726447367 ayinkike kwigira selesiniga elesiniga nga obolemu ase Kristo bweka na andi leseni abarandi babikire buyagahiga mulishia otuoli no murandia oyugyo tieno gaiga babikire buyakigima ayo mwenyene katunya koiranilia ntabuli chini gaiga turagena siribuli lya masi weekend ili abereli yakigima Pastor Geoffrey etukumanya ya Kristo usutukumanya Kristo alingana ali ya masi ya ulirigi ya inkelinga lingana tokumanya ntolikumanya ya Kristo igo tokumanya Kristo mwenyene no ya te banga bono kumanya Kristo mwenyene igo tokumanya wetera aso kumanya lingana lya so igo ngari nganeri igalire Kristo mwenyene ekero twali manyire igo tokumanya Kristo igo oise goteba nga gotokumanya ya Kristo igo na boko na koyaigwa kumanya Kristo na kwete igo ntomainga na kwete lakini turaya kora kwa yunga Kristo na bogete kwa mondo ni manyete Kristo na kwete lakini onya ngana lakini onya turamo manya Kristo mwenyene tokumanya uya kwae no kuboka kwae ekyagera Kristo oyo koligereria Kristo oyo oyo kweta sengencho ya bonse so igonga masiomento ntolikomanya ya Kristo bosaigo igo tokumanya Kristo ekero tuamumanyire munabo nungse batabanta gete komanya otuoli igon komanya otuoli munamo manyete na ende manya komanya ya lakini nisa tenga nite komanya ya otuoli
nabo ngo batintaka ko mumira mu manyana one kieni ingo etasonsa ngora ngo muntu naro kuruko tuo nkibona agokora kumuigwa ingas kia gokora igo na manyira aya na kore lakini komo manya bono manyene ekora tulio manyene igo komo manya na manya ngotuli ina haro mulisha otuli yani byonsi birasare nabonko bimanya. Right. We can see read Philippians 3 verse 10. Ali astwalenge ekiagera nere kunyara kobage gototebi ngaki okunyara kobaga koba ime ya Kristo. Isato ikomi egukwana igasaba Filipi ego nelibolirie masituligeti kunya koiraniria nindigeti kumumanya Kristo ne chinguru cyokuboki wakwaye nyale kubwata no guchandwa kwaye ngwekaniwe nere asogokwa kwaye. In other words, bonekere kwa bere gokoba transformed kunyara koba kumubika na Kristo amangana self ne binde binyara koba bigo koraki bigo kwa otigara ime ya Kristo. Igo ekero mulisia ekero pastor kunya kurigira Anania elibuli ali akabira Anania no uli na savira oseningo mulisia kiruga tukwa na nkelinga ki kumumanya Kristo nere tukumanya tali aya tukumanya. Exactly. We need to know Christ himself. Actually, that's why even in John 15 verse 4, how they abide in me and I in you. Menya imeane na inje meya. Yeah, you know. Yes. Asante sana. Kolengi umulisi umurandi yagu kunya kuligeria yote abugolia mwagana ando kunya kuligeria ili swalinde. Getomba lo. Bebe. Yes. Engo ya yangu be Wilson Mautuman sauti ya Gorabu. Umulisia. Itanga nabaga niria esabating yaonye ndiye kunyarikana kanga twese twatenga keto tenga happy Sabbath twate happy day because I mean happy praise day. Ekiaga this is the only day which was praised others amatukande igaringa yoko kole mirimo kini tukeni nyasaka lisena kalize koto uli wenza kobokolo lukanga liseniria bono tigajate leseni. Yes. Unataka kuira niria ta mangana Paulo. Igoto wokanga Paulo ni igari boita abantu. Igari boita abantu. Egetendo kiri Paulo ari boita abantu. Lakike weka ile kenko ibera abantu. Egento Paulo ari boita abantu. Lakike wenta nguchinaji kuyo gokoro ebintu bitagwene tia sinseyiga. Tigango tujake kurigera linga tinga tikirina renge koro kumauti. Ekana ringo kokore bintu biyenseyiga. Igaikanka meko ronka onchuka nkagenda rutin kabatiswa kagiyo nabatiswa singi chota kakorokiyo mo radi abuno saligunga tinga nabatiswa nkabatiswa kurwa senkoreane ngaonchuli yebintu biri nkameko nkarukukori bagana ari kurkumautinga chaka kurukugwirison engende bona naonchukire kurwa Saulo na abere Paulo bono sonjo ritingejejeito na ndeka tukuligiri kuna maana ngatinga ari asema uti aringo borebime aringe gutara keroka tinge kiri tukuriye saba tubuna rero tukio onjukiro rero gako andi kanise ya muturumes kabisote na uti ari urandi laringonye mauti onjukiro na kitiga ngonjoke na litora rukurwa se Saulo sobe Paulo igantigere gabuna abandi bamente tiganya saba sinna imuke kogenda ase kanisa kese umulisia umulisia kuranchengera abantu toera abantu baitu bamuturumesia maigama ya mange ande bainyolinga onsarigo bado wanawapenda mbimono sana mulisia gwaka kurasa tambe sana baide na upa kule tensinya ali abusigizi rogoro ekanise elie kaligoro umulisia umulisia no mugirango lakini hakamenya ta ali muturumesi igoro ali goro kabisa kanise era ali borabu ni fact na chito limenjiri na radite kanisa yume ne kanisa ngia sana abantu wa muturu mesibya muno sana mulisa Wilson Mautibo Mande karibu asa comment ku ya comment tunangwa se Pastor Geoffrey bia mono ase e Biblia te convention Anania babere ye convention Anania sio yo kere e convention Anania yo mo na bonta gataka tabanga Anania na barengo montomia tali atarengo montomia because na manyete nga emene moya sana ra roka na manyete monene ngo korare ndukie ruare kolende kirito atabo komigo kwe birangara biense okamumige kageraga cha gosira ikiagera kirago te gwaru dono okoruko no komiga kwa kanyora bia nori even rubiengo ngombe ngimaiga bucha bunga tema akateba ya tigambaje so the same Ananias
neruria urengera ni obekireta ora maboko na ni uguchusira igana ni anande ndekia moita na kigeita akan na igita yaman masi weekend yoko igure. Alright, agontebega Daris Nyang'au agontekuria nchergali bya sana apisa bada ni Jared Aika kurwa chinsemo cherali gaiga kidu chikali agontebanga Jared Aika kurwa akiga ya iga kalikonda Jared Aika kurwa bochoroke nondime yomurobuli ebyo sana bali numwancho kun Lydia no mabadina nabana baina Davis Amon na Deborah nabantu bonsi babo choroke agontebanga ali yali yacho bali gete lesson agontebanga gaiga yagotebanga ambia mono sana gaiga agotebanga ambia mono sana mwireni libuli elibiya nabagwa karega iga agotembia mono sana agoteba kurunga Naomi mwireni libuli elibiya sana. Asante sana Naomi aso comment kuya nabo igogwa nchirana libuli elibiyo mulisi no barandi babeka ekerondo chensemeli endega ntarabogoli eyo mweli gakatonje kusanga kiga gicherire aliyese Facebook mamake Ruth apisabar from Amabiria watching live pamoja na bana baye na Ruth Jaden na Mangera babu mwabo kurunga Robert Ontirti agotenga wanabarikiwa pamoja Celeste ni mono sana. Mankwa Samuel watching kurachizo machaki Sekeumbu Pastor Geoffrey and the team kazi nzuri sana Mungu awabariki. Kinyaga K Ezekiel Happy Sabbath ndikuruathika Kiambu leseni kusambamba agotebanga Happy Sabbath to all members of Nyakunguru Church Liolina Nyamonema Andelia Moegi Wigan Kenyaga Ezekiel agunsobo Geoffrey lakini nabo ataliboli akubuli je kati ya kumjua Yesu na kumwamini ni kipi kinatangulia? Je, kuna watu wanamjua Yesu na awamwamini? Ni swali hili. Kumumanya Yesu na kumwegena nkigo cha abantu bali bakumumanya kuli na mumwegenete lichibu ken the answer is yes. No kumumanya yatabereze kilemento omanya kumwegena akijo free ko nyale kano muntu take ko kumanya wibiro kuigena mu na lakini muntu ta kuigena atamumanyete otera ngole gotanga nataka ni mjue Yesu na nizidi kufahamu nijue upendo wake wokovu wake kamili zaidi nimfahamu Yesu nijue upendo wake wokovu wake kamili. Ngolenga Kenyaga awateru wakwere liswali elio asinchirengia ngakumumanya na kulitangani kakino ena abantu bali barasenyuomo mulisio tuoli omwanchiogo ekwamwegeno taramumanya gusikwamumanya kwa mwegeno emwamanyana umatekera kwamanyana toko mwegeno taramumanya waso Yesu kuri tabwatika choshe igona ili waza tike wala etie meza yorongera kwamumanyire yes tuliko yeteka boda biamono sana mwancho yeli leseni ya sana do chegali chiko myaka sana yineka ageisano ibere nkora gakire ensayemo yani chinsa isato ekerukyera mangara magiyasiga tembe fama kulinde katuko kora ngani chikwira na sabarandi gaiga ndake ase kuwainda mangana iga mansoma yato chaka muno mulisia otuori leseni halero no biamono ase leseni halero egento kilinga ekenene tunyara kuba tukumanya Yesu just knowing Christ na ando kumanya igo we take a step we press towards the goal ndo baisa kukira igo lakini we press towards the goal ekara kunde kunyara kuba to kugenda igo then our spiritual our blindness will be opened just like Paul and others were done what opened na bora nyole bintu mbiro bito ukoreti nyasanya aleka ba utuigora so that tunyara kuba to korra ekara tuarorire we press on towards the goal na gweta nigo bono nigo tukunyara kuba tugutwara that confidence in Christ alone ekiagera nero gutulenda nero kunyara kuba gutu tangana sons. Yes, in this world there is this which is called counterfeit gospel amangana rorare
amegaruri wanda kumunta gwikoteba true human achievement na nyare kwa bingo garaki igingo ikiranie biga lakini rende Kristo nero kunyara kwa change our heart na antu anyara kwa batuko nyara kwa batuko mulireria day by day and let us strive for this prize ego tue ya tukachire tunyara kwa batuko ye tukoyekira na mbona basini deal we meet again next Sabbath ekera tura rigereri nga obo menyo bwaito so boiburu bwaito ni gobore obga obiare bwaito ni gobore obga igoro as we proceed like that. Be blessed. Asante. Utara kura kurugagu andake lero no kuruganga yokoba lero no nde kanisa ya Millennium ntuchake stewardship week of prayer which runs for the 2 weeks na banta ete kunyoria bonds nga 2 weeks actually gego chaka Sabbath to Sabbath it is 2 Sabbath gego chaka lero aba isigo kubinga paka ka 21 gego chaka lero ni manyeta achande ka singi chino yo muba kwa ni stewardship yobo no kubiri na bongo cheko menya chi wiki beri chingi majigo it is 2 Sabbath gego chaka Sabbath it is 2 Sabbath gego chaka Sabbath yale ya Sabbath ende in between iga feast station ne nyare ko baga korwa anda ke nabora nyore lesson ya gukunire na ayeti gako na kwiri yote ngachinga kinjiro give your life to Christ and wonchoka na ande no nyano kobo muigenwa na murwire bionsi buna bitakire to nyara ko bago komigo buna na niana Safira tu nyara ko bata koraki to korra ama ngina nyara ko baga komiro I think through SKC abarandia mbanyara ko bago eta various judges here and there una one Pastor Geoffrey I think you got it right Pastor Walter no ale gekona and many more who will be spearheading the program. So I'm going to give us here and we'll be interacting. Thank you. Pastor. Bueno, na wanta que te ko beka ganda ngaki ma ta bantu ba kunga stewardship kare ko tanga bono ba jira wa bikubo kale ruwa we kayo we litanga na to na to gocha itanga ni igo itani bya mbuko na biri byo ko limiro nyasaye nayo mwenye ko tanga karu mi bire inebe ke mwansa kere moyo chen so igo nga te bana bateba ngano ko ruwo ka bose kale na ndo nyendi ku rura mwenye na kigimura se Kristo ange ibindi tiko bitili gukuru actually go ko to mana gisiru ko sukuma ngamba kuchika ni sai it becomes your obligation na manya ngo ko bere bitibi lakini asenge ncho talerwa obwata nkoro yo manya bante nyomopa na okire ta go meto so ndiye mano na onda tata banga ki onsia se lesson to egere aga bata banga manganaya ngamonte gente kenene no kweru era manya self surrender ekero kweru ya denga day per day Nyasaye gako banaye na gutumeka erinde kwanyore njere yo chikutirina ase tukurie kina ekero kwa bira monere watina monere yoro honda to sabana bategera na ba digeringa akatulinga confidence to bwata tutagete tigeru ase Kristo ezo tani ko mwasingi chai nanje kuna nkuru wa lero igonko ba ekanisa ikurunga lio mbati kutoka nse ya daraja district daraja 2 district ase inse murandia Alice Motari nerororo so nonda ave ase jume yengima muno murandi atebiru murandi sambana na chietere akalege kona murandi na lembwato musani kungara file kwoyo nere igakale nyamagwa and like of the other many akeroyo mo abarandi bono baraso bokoreri ase miremo ase jume yo bokotini nonda etukoira nangingiro bole mukwana mutagara naro bori tribori yori ngakibono mugutara chiza chine mugutara bono buni yitubwate go chakalero muri cio thiri station ngo korekere go chaka mami bi station ya koreke yi no mushiriki aso mushiriki igo agera ba verify na mushiriki aso mushiriki erindo yotare ruya to munyori erwe na waigo oyo tara mara manyokuro ninki kenya saga tanga tomode mazokuro to munyori okuro kwae erinda mata bantu babe ngora taina bantu konyoro monda tugete kemoni eko manyana kyo kyanyara chimanu oni ngoko marke muni ngoko baka okuruka lakini kemoni yakanya chimanu sato ayo chingo kaisa to next year lakini oise kumbori yokurera nyasaye enza manyo kumye okuna chingo kechi bana wechirwe ai tiye ni chikemoni Azana zana Pastor Geoffrey go kelio mbati ba maigana ande ba inyoli ba batayo sari go baira maiga actually choir limbati the first volume yabo ninje na ba trinity matera yabo ninje na aliko ba igili ali so the choir na ando batera ba gotelia matera ali ane
kwani babo Paulo babo Nyakundi bonsipi district na Pastor Muhamaiga. Thank you so much. So much buliringa gwikiraga guno tugukorera lesena abono mambia samaigeli gabene kigima ye lesena Biblia lakini yolenga lesson yende ko bwati sabato no murandi no mulisi babeka nigekale nyansu kigima tuyikoyira yorobo byale bwaigoro bwaitono bwaigoro talinseiga onsikiade komenya sago seni karonganeti tokora samasabo mulisi rero tokolere asenchira ya masabo motongi tata tuachira sura semambia bono buya mone kiagera kwa bera mana intuo gwa twegerie tuanyara kwa batokuragira kura